Asosiasaun Klube Malate organiza torneiu jogu ténis kampu, hodi selebra loron aniversáriu PNTL nian ba dala 24. Relasiona ho komemorasaun loron aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste nian ba dala 24, ne'ebé sei realiza iha loron 27 tinan ne'e, Asosiasaun Klube Malate Ténis Kampu, servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, organiza jogu torneiu ténis kampu ba kategoria júnior no kategoria sosiál. Prezidente Komisaun Organizadora esplika, jogus ne'e inisiativa husi Asosiasaun Klube Malate, hodi selebra loron PNTL nian iha tinan ne'e. Sin, eventu ida-ne'e ohin ita halo abertura ba ténis do kampu ne'e, hodi komemora loron aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste nian ba dala 24. Inisiativa ne'e mai husi Klube Ténis Malate. Sira maka halo proposta ba Sua Exelénsia Komandante Jerál. I ami hetan despaxu husi Exelénsia Komandante Jerál, hanesan prezidente komisaun organizadora. Ami haree kbiit ne'ebé iha, Komandu PNTL iha, ami apoiu ba klube ne'e para organiza eventu ida-ne'e, para lori komemora mós aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste ba dala 24. Iha fatin hanesan, prezidente Klube Asosiasaun Malate husu atu kontinua servisu hamutuk ho PNTL, hodi organiza jogu torneiu ne'e iha futuru mai. Ne'e, ami klube husu para depois ba oin, halo oinsá para ita bele servisu hamutuk nafatin, i bele selebra PNTL ne'e ba kada tinan-tinan iha ami-nia klube. Iha ne'e atu hatete de'it katak klube ne'e iha labarik besik 80 resin, i ho mós kategoria sosiál nian, no mós veteranus nian, mas komu ohin sira la marka prezensa, i ne'e fó oportunidade ba ita-nia júnior sira. Tanba aleinde ita fó jogus ba sira, para halo preparasaun ba iha 2025 agora, ita sai uma-na'in hanesan ténis ba iha CPLP nian, Timor-Leste sai uma-na'in. I nune'e mós hodi komemora loron PNTL nian ba dala 24. Entretantu, jogu torneiu ne'e hala'o durante loron 10, hahú abertura iha loron 16 fulan ne'e, no sei termina iha loron 29 fulan ne'e, no partisipa husi tenista hamutuk na'in 80, kompostu husi kategoria júnior no kategoria sosiál. Jogu torneiu ne'e hetan apoiu fundus husi PNTL no Timor Telecom. David Gonçalves, GMN. Telespetadores, ida-ne'e mak programa ida-ne'e, keta haluha akompaña nafatin Jornál Desportivu iha de'it GMN. Até próxima.